Kharchi Melao Thangwi Kiphilmani Lamao Lama kasui Butok Khlaijakmani yagulo Sakhamya wngwi thikya BCC sar umorni khoroksa sikla binimung Aichuk Debbarma patimung yagulo kok sungnani bagai khorokni sikla rokno romkha lembuchora outpost ni police patimung lembuchorani Joyram Modi amsayo Fashal sharigo sibiri madai tero thangnani bagai bayab rokbai nokni ongkhori family lembuchora Joyram Modi kamini class 12 pori tongnai BCC sar umorni Aichuk Debbarma phiaba terni Kiphilmani Lamao Borjung Nagar gas bottling center buskango Lama kasui Butok Khlaijaka Aichuk Debbarma abon yaglo nogo kifli thangka osikla paithego sasal fungo saksani thuyamano manka Aichuk Debbarmani mankathai Aichuk Debbarmani bokrokte busa ganangai manka bujakmani mari patimungni kokto mankano amse thangi soikya lembusara outpost ni police samushitra tangnarung yago Butok Khlaijagai Aichuk Debbarma thimani patimungni koktoma yang uyang pirjakmani yagulo amsen dukurong bisingo nuksakha tungplamung ani busa Lamao kasui buza ko baro hanerok bai buza go amayo buzam dada bokoro no stong tamake de bayu gongolongo buza ko gas company Lamao lama ka sulai la tharo burung bo wa sino putula khalajak bo tam de bagi bu anga bu sai mi ya ta ni kunia ko an bu sa bui hai ya an bu sa boro ka hamno o mayo ani bu sa pori sitong ko men tam bu suni jara bo ba hai kot na koti o ma ang nu ma bo pai me ni ngo ko tao jan hai ka sai mi bi ni ba bu to ko khul gi ru po koi ta ro data duita tam asu khor ko thuni boro ni phai Melani da hai ke chi do mela wanda melani phai po mela mutayu jong go ene Butok Khaijagi nogoda hai thipai buza ko lamo buza ke nogo hai la chi ja ke jang makala kya tham makala ke sai me te se da nogo hai buthani re ta kya bang sai me do ka bo khuluk ja ene nora hanging naman ene koto subject naman ang ma gotong ko nung jang nung khai chi ja bora ang nugo je Butok khaine rongno rorom ka police processor hari hai ara tu buka গতনাটা ওই মেলার থেকে আসি তারা কই মেলা ওই উদয়পুর মেলা আরে না খয়ারপুর মেলা থেকে আসে আমার পরে তারা রাস্তা বলে তারা গ্রেফতার করে মারছে বলে কে মারছে ওই ভগবান চৌধুরী পোলারা ভগবান চৌধুরী পোলাফাই কে বা কারা মারছে আমরা জানেন পুলিশে দুইজন লয়ে গেছে এখন কে মারছে নাম জানেন কারে যে মারছে ওনার নাম কি শক্তি আর করণ দাকিন কেম বাবু করণ আর শক্তি ওনাকে তার লগে আরো লোক আছে patimuni yagulo chaitugoi tumungo ongkhorei koksungnani bagai khorokni sikla rokno arrest khlaikya lembushara outpost ni police bornimu shokti Debbarma tei karon Debbarma phiaba kharjak bono Butok khlainai tei kubun sikla rok bureau report Chini Khorang